Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thoob plaws nyob rau lub qab ntuj khwb no thiab, thiab nyob zoo tag nrho rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau sab teb chaws tim ub, thiab tsis tas li ntawd kuj nyob zoo rau tus muam Dej Nag xeem Vaj thiab yom. Mas xws li tias ob peb hnub no mas cov neeg uas yog muab nej cov video los yog nej cov duab coj los mus phoj rau YouTube coob kawg nkaus li. Mas xws li tias cov neeg uas muab coj los tham ntawd mas sib tw coj los thuam neb thiab sib tw coj los cem neb xwb. Twb tsis paub qhov tseeb tias xyov yog vim li cas. Neb tsuas yog ua, neb tsuas yog thaij coj los tso rau hauv neb lub xov tooj los yog hauv neb lub foos es neb tau saib xwb. Tab sis mas nws muaj nws ib tug neeg siab tsis ncaj los yog vim li cas nws ho muab coj los mus tso. Es tam sim no cov neeg thoob plaws nyob rau lub qab ntuj khwb no nws thiaj paub tau hais tias qhov neb ua ntawd nws zoo li cas. Xws li tias ob peb hnub tag los tseem nrov tshaj tus kab mob corona lawm thiab. Yog no txhua leej txhua tus yuav los mus hais li ub li no, tab sis mas nyob li hnub no ces kuv los hais ib lo lus txhawb siab rau koj ua tus muam Dej Nag thiab yam. Yuav los hais ib lo lus zoo zoo rau koj xwb, yuav tsis los hais cem, yuav tsis los hais thuam, yuav los hais ib lo lus txhawb siab rau koj kom koj zoo lub siab xwb, kom koj tsis txhob chim chim. Es txawm lawv yuav muab nej daim clip video ntawd coj mus tso ua yam tsis paub dab tsi li ntawd los tej zaum kuv xav hais tias tam sim no peb cov Hmoob uas yog nyob rau lub qab ntuj khwb no, nws tsis yog hais tias pom ib qho zoo es nws yuav muab coj mus tso, nws pom ib qho phem ces nws yuav muab coj los mus tso, los yog tias yuav muab coj los mus tham xwb. Tos tsis nyoo muaj ib qho ces nws twb raws maj yuav los mus tham pub rau neeg ntiaj teb tau mloog. Mas yog li no, hnub no txhua leej txhua tus yuav los mus hais lus siab neb, los yog tias yuav los mus sau ntawv cem neb li ub li no, los yog tias yuav los mus sau liam li ub li no thiab. Tab sis nyob li ntawd kuv yuav los mus hais ib lo lus txhawb siab rau neb, kom koj ua tus muam Dej Nag los koj ho tsis txhob chim chim thiab ho tsis txhob tu tu siab hais tias ua li cas yus ua li ntawd es yuav muaj tus neeg siab tsis ncaj ho muab yus tej video ntawd coj los mus tso li ntawd, es tam sim no thiaj ua rau neeg ntiaj teb paub yus coob npaum li cas. Kuv hais rau koj muam tias puas chawj, tsis txhob xav ntau thiab tsis txhob tu siab, thiab ho tsis txhob chim chim. Mas xws li hais tias ob hnub los yog plaub tsib hnub tas mus los no, mas yeej hnov cov neeg los mus cav los tias muab neb coj los mus phoj rau hauv YouTube yom, los yog tias hauv Facebook mas pom coob kawg nkaus thiab ntau kawg nkaus coj los mus tham nyob rau hauv. Mas xws li hais tias los tham mas tham txog tej lus sib cav sib ceg los yog tias los hais thuam li ub li no xwb. Es peb ua neeg nyob tawm tsaus tsis pom tom ntej, ua neeg nyob yeej tsis pom txoj hmoo. Es hnub no ib tug yuam kev los yog tias hnub no yuav yuam kev lawm, los yus ho tsis txhob tu siab tag tag thiab. Ho tus nws tsis tau ua yuam kev ntawd los nws ho tsis txhob zoo siab tag tag thiab. Nws twb tsis paub tias ib hnub tom ntej nws lub neej yuav zoo li cas. Txawm tias hnub no koj uas yuav yog tus los mus raug, uas yog nyob rau lub sij hawm tam sim no, lawv yuav muab koj coj los mus hais los tias muab coj los mus tham nrov npaum li cas nyob rau hauv YouTube thiab. Mas xws li tias peb Hmoob mas nim no peb nyiam tham qhov liam liam los yog tias peb nyiam muab txoj kev phem coj los tham lawm xwb. Koj sim xav koj ua nkauj los mus ntev li no yom, koj ua nkauj los mus ntev li no ntshe koj twb tsis tau nrov, thiab cov neeg ib txhia twb tsis tau paub hais tias koj yuav hu nkauj tau zoo thiab hu nkauj tau kho siab npaum li cas. Tab sis mas thaum uas yog qhov muaj teeb meem li no lawm mas lawv mam li mas los hais tias koj yog ib tug nav loob los yog tias ib tug ntxhais hu nkauj suab zoo los yog tias hu nkauj tau zoo thiab dai siab kawg nkaus. No tam sim no twb ua rau tib neeg hauv ntiaj teb no paub koj coob tshaj plaws qhov qub tuaj lawm, Tej zaum kuv xav hais tias thaum yus ua neeg zoo ntshe yus twb tsis nraus npaum li no thiab. Tab sis tam sim no yus ho los ua ib qho me nyuam clip video no, xws li hais tias yus tsis paub tab sis mas nws muaj nws ib tug neeg muab coj los mus tso los yog muab coj los mus qhib los tso mus li ntawd lawm. Es tam sim no twb ua rau cov neeg ntiaj teb nws paub coob npaum li cas hais tias koj twb yog ib tug nam loob uas yog suab zoo thiab tam sim no lawv twb los mus saib koj cov nkauj los yog tias los mus saib koj cov neem coob tshaj plaws. Vim tias thaum koj tseem ua nkauj los tias hu nkauj ntawd xwb es koj twb tsis tau nrov li tam sim no. Kuv xav tias txij ntuj no lawm tod tej zaum koj tseem yuav nrov tshaj qhov no ntxiv vim yog hais tias yav tag los yus ua qhov zoo twb tsis muaj neeg twg los mus nyiam thiab twb tsis muaj neeg twg los mus txhawb nqa yus npaum li no. Tiam sis hnub no yus los mus ua ib nyuag qho phem phem li no los yog tias ib nyuag qho tsis tshua raug ntsej raug muag li no, es nws ho muaj tus neeg siab phem los muab coj los mus tso li ntawd. Mas tam sim no tej zaum lawv tsuas muab hais li plaub tsib hnub li no xwb ces dhau no tod, ces tej zaum yus cov nkauj los yog tias koj rov qab ua nkauj los yog tias ua nam, tej zaum koj tseem yuav nrov thiab lom zem tshaj qhov no ntxiv. Ces kuv hais rau koj tias ho tsis txhob tag kev cia siab thiab ho tsis txhob chim chim rau lawv. Vim hais tias ib txhia twb tsis tau paub hais tias qhov tseeb yog vim li cas, tiam sis mas lawv muab coj los mus hais li ub li no lawv pom neb qhov duab zoo li ntawd ces zoo li ib nyuag tsis tshua raug ntsej muag heev, ces lawv thiaj li tau muab coj los mus hais nyob rau saum YouTube los yog hais tias los muab tso rau hauv Facebook no. Ces yog no ho tsis txhob tu siab thiab ho tsis txhob xav ntau ntau thiab. Tej zaum yus ua qhov zoo, lawv twb tsis pom yus qhov zoo, es yus los mus ua ib qho phem phem li ntawd ces lawv ho twb pom yus hais tias yus twb yog ib tug nam loob lawm, ces xws li hais tias yus muaj qhov phem los yus twb muaj qhov zoo lawm thiab. Es xws li tias cov neeg niaj hnub muab yus coj los mus hais los coj mus cem nyob rau hauv YouTube los yog tias hauv Facebook ces yus ho tsis txhob mus teb lawv nyuag qho me me li, vim hais tias peb ua neeg nyob ib yam kuv hais ntawd twb tsis pom txoj hmoo. Es yog li no, hnub no lawm tod ces yus twb paub hais tias nws yuav muaj tej yam teeb meem uas yog tshwm sim zoo li ntawd ces yus ho txawm yuav zoo npaum li cas los yus ho tsis txhob muab coj los mus thaij los yog hais tias coj los mus yees nyob rau hauv yus lub xov tooj. Mas peb ua niam txiv nyob los tias ua nkauj ua nraug nyob no, thaum zoo mas nws zoo mus li ntawd, tab sis mas thaum ib tug chim tuaj lawm ces tus yuav tua yus ces yog tus yus hlub los yog tias tus nyob ntawm yus ib sab kiag ntag. Es yus ho ua ib qho li ntawd es tam sim no neeg muab coj los mus cav npaum li no ces ho ua ib qho kev kawm los tias ua ib qho kev paub nyob rau hauv yus lub neej los yog tias nws kuj ua ib txoj kev kawm los mus qhia tag nrho peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no thiab. Es kom nias xyuam xim nyias tus kheej thiab ho tsis txhob mus ua tej yam uas zoo li no. Es txawm koj ua nws tej yam zoo li no neb yeej xav hais tias ua rau qhov zoo xwb tab sis mas nws ho muaj tus los mus rhuav tshem zoo li no es ho tsis tshua zoo nkauj zoo li no li los koj ho tsis txhob chim chim tag tag thiab. Yus ho xav ib qho ho tseg ib qho thiab vim hais tias yus ua neeg zoo twb tsis muaj neeg twg los txhawb nqa yus tab sis mas hnub no yus los ua ib qho me clip video zoo li ntawd, ces hnub no yus ho twb nrov nrov hais tias yus ho twb yog ib tug nam loob lawm thiab mas twb ua rau yus muaj koob muaj npe los mus ib qho lawm thiab. Ces yog li no txawm yus ho chim npaum li cas los ho txhob chim chim thiab, es kav liam puam chawj thiab nws ho zoo li ntawd. Ces nyob li hnub no lo lus txhawb siab uas kuv yuav muab coj los hais rau tus muam dej nag no ces tsuas muaj los xaus tso tseg txij li no lawm xwb yom. Vam thiab cia siab tias tej zaum tus muam dej nag thaum koj, yog tias koj tau hnov kuv qhov lus los tias kuv qhov clip video no tej zaum thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb thiab vam hais tias tej zaum koj tsuas ntsib raws li qhov koj ua zoo xwb, tej zaum qhov ua phem ces tej zaum cia nrog qhov phem uas yog yus ua tas mus ntawd ces qhov zoo nws yuav tshwm nyob rau ib hnub tshiab tom ntej no xwb. Es kawg no tsuas thov kom ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thoob plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no mloog tag lawm, ces nej ho pab share kom mus txhua li nej cov phooj ywg thiab. ho pab qhia los mus rau ntawm peb tsoom Hmoob thoob plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no hais tias peb pom leej twg ib nyuag qho ua phem los tias ua tsis zoo es peb ho tsis txhob yuav muab coj los mus sib cav sib ceg ntsuag qees, xws li tias yog nws zoo li tus muam Dej Nag thiab tus tij laug ntawm no. Es kawg no ces nej pab share los mus rau nej cov phooj ywg kom txhua leej txhua tus thiab es kom tau los mus mloog, es kom peb Hmoob los mus xyaum sib hlub li mab li suav thiab es peb thiaj li muaj teb lub chaw xws li mab suav, peb thiaj tsis tau nyob rau qab roob qab hav rau ub rau no, thiaj tsis mus thov luag noj luag haus los yog hais tias thiaj los ua lub neej nyob kaj siab lug. Es kawg no ces tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb thiab, es peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj uas yog kuv mam tham tom ntej no.